Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ministri Kenneth Amoksi fu Skowtu Afersi poti wan san wi e kari monitoringsteam sidon, dati na wan grupu sma di mu go broko den ede abra fa fu hori businessman safe. Ministri Amoksi instaleri a komisi disi tapu 6 fu februari di psa de. 18 december di psa de fu a yari di didon now baka, ministri Kenneth Amoksi ben sidon taki nanga den Sneisi business brada fu wi fu a orga Suriname Chinese. Munde di psa de Granlanti hori wan nyunsuman kon makandra pe den taki finfini abra san ede a de fanowdu fu tapu den subsidi, sobun a sponsor di Granlanti ben sponsor ala sma. A de so taki Granlanti no sa man hari a portmoni ala ten fu yepi iniwan sma. Fu namku a subsidi, a sponsor a tapu oli. A wroko anu fu a ministeria fu Ekonomia Fersi, ECD, di un sabi moro bun leki prijszetting, go na strati munde di psa de pe den si wan lo fromu sani. Beibi merki ben seri bun diri, so a wroko anu fu a ministeria disi saka den prijs dati. Efu wi leki libimakandra si wan presi di e poti tumsi hei prijs gi sani, yu kan naki konkrutei go na tapu nombru 1940. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.